Agoo agooo tɔgbiwo mamawo nɔbibi nyowo vinyowo dzilawo mama no vinyowo vinyo, e vinyo. egba politikari kɔrɔt ghana le sentenɛ naa e ya titule nye enyabia bia ghana armed forces tso abɔ ameƒoƒo ŋtsi. enyabia bia koe na ghana armed forces tso ameƒoƒo ŋtsi april 2021 ghana forsyth tɔwo bi wo ƒo la protestors. lantɔ egintɔ latɔ wo baanyigba taa woyi wo baanyigba dzi sojawo po ala gbegbe sojawo be wo ba amegawo va e de kuku na wo beyi o me won nyo o yi o me kuga kpɔa me yi o wi la alo yi o me nyo o vana gba july egba twenty of july twenty twenty one mi me kpo ripɔta ɖeke tso sojawo gbɔ gbadagba me ko so gbadagba me kpo ripɔta ɖeke tso mabiyalo gbabiae ripɔtaril mi hian na report ma mi anya ale mi ata nɔ anyi kpakple mi ɖo tɔ ɖe afi ma godzia awoe gbadagbawo be nuwɔwɔe ne wo le dukɔ ya me ko dɔmɔwɔwɔ mi ma first july gbadagbawo ga yi wòa wòa ke nɔ wòa ke upper origin voe foamowo le mɔdzi ko do ko amowo hem tso zɔmi dza dzi ko ne le zɔmi dza dzi ko o lé wo be di ko o fo ko amewo de gɔta meko to me ne wo.

gbadagba twenty of july twenty twenty one ha mi sesem bɛ gbadagbawo kple eh, ɛɛ polisiwo fɔ sekɛnd skultɔwo le kumasi high ho kumasi girls ɛ ma woƒoa ale gbegbe woƒoa ale gbegbe mi enya kum eko se mi le lo gbadagba yawo gbadagba ene wo yen anyway, nya nkɔ nye kɔmi afaglo gbadagbawo ghana anforces mi ko mi abe report yowomi mi mi miasivili yasso mfonve mi akele kabakabakaba nye nya le mi anɔnyin kpakple mi a kpɛ.